Mej tshau caag os? Tsis paub li. Puab pum lub, puab plum nrad suav hais no na, twb tsis pum tsis paub meej na. Tuaj tuag yog los nag niag tuaj tuag tuaj yog, yog ib zag tshav ntuj thaum twg mas los tuaj nkaug ncuav tim cov tog nce laib laig mas ib los luag lawv nrhav dub pub pem ub. Chắc gần 30 hay là 30 mấy? Yog pes tsawg xyoo li? Tab pes tsawg? Muaj tsib tab pes tsawg xyoo? Hlub los kuv, pij los kuv yau. Pib xyoo. Xam ib los thooj qub xwb, xam tsuas nqes zog os. Kuv xam qub hlo mas rau kuv ab nrov mos lug hab laj tes pus has. Xyoob ab nyoog. Yog ib zag tig tuaj hais, tej thaum yog hum mob, yog tsis hum mob mas yog luag tias koj tawm pem hauv luag dab luag pem lug tuaj tsis tsaus mog. Txawm xam los ntshai tshauv yog tom tseem os. Xam lawm thooj ni xwb os. Tuaj pam nyab no txawm nyob chaw li tej ntug koj los koj tsis paub nyob twg no tias tshauv raug los yog cab no tshauv. Sub sub no tej thaum plaub hnub peb hnub tag. Neej mas nws tsis tog tib ab tab mas nws tsis ntaj tawm saud hab nws nyob ib nrab diag. Yog dej tus mas nws tsuas yuj yeem yuj yeem yuj yeem ne. Nws tsuas tog yuj yeem yuj yeem ib vas ib vas cov qaib ub ne. Tab mas thaum nws tuag mas nws tsuas nti nti tsuas nyob nyuag suam tim ko xwb os. Nyob nram hauv no. Tsis paub qw os. Yog los paub dig yog los luam dig mas tam hauv no tsis qw os. Ntses coob coob li tias ntaus nrua. Neeg laim los ntses os.